Assalamu alaikum, aijja Septemboror 27 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Busidongor uttor saide asé dé Kobir Halir farattú 200 háñsa-háñsi gór asé dé héçe hule manúic Mogbagi ókkolé dóriyoré eskul ekkánor mazé zoma gorí raikké dé hían hóbor faa giyé. Septemboror 23 taríkor din tinnán farat gúli 200 háñsa-háñsi femilittú 1000 maincóre Mogbagiye dóijje dé héçe bútore gura fuain, burá manúic, hoitta fuain, maiyafuain beggún asé. Yar 5 mac age Busidong cóoror elakat Mogbagi ókkolé larái gorédde héçe e Kumir Halir manúic iínottú laráir rifuzi bana foijjé. Bout mac fore manúic híin farar mazé uafes ai takonor baade abaró manúic híinore dóradóri goijjé dé. Dóijje dé manúic híinore Fundufrangor midol iskulor mazé bon gorí raikké. Ar hítararé bicí zulúm gorédde yíano hóbor niyoli aiccé. Aró Busidongor uttor saide asé dé Narainchong, Tabbaisara, Mongidong farattú manúic ókkol dóijje. Busidongor doin saidottúyo Fuimali, Sindifrang, Atthonge Sehode fara híinottúyo becá-becí Rohingya ókkolore Mogbagiye dóri zulúm gorér. Busidongot asé dé Rohingya ókkolore lorasora gorí hamaikula háre bon gorí félaiyé. Ek farattú arek farat acá zawa gorónoreyó bon gorí raikké. Ehón decór bútore asé dé Rohingya ókkol Mogbagir zulúmor tole hodor baáire ziyadotir cíkar boni táikke. ICJr ukil Mastor Korim Khan odde Bangladecór zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus, tará duní zon Rohingyar mamalar babote dola ói mocuwara goijjé. Septemboror 26 taríkor din tará duní zon dola óiye dé híbat Rohingya zatire abaró Zulai odde Ogost macor mazé thal-thal maijjé dé híinor baboteyó insáf faibar babote mocuwara goijjé bóli hóboror mazé leikké. E Mogbagi ókkolé enkelabor namot Rohingya zatire Arkan raijjottú cíyor hári mela maribálla ARSA, RSOt militerit goillé bóli hoói bahana diyoré Rohingya zatire fotegaçe góror mazé drun hamla odde boro hátiyaror hamla gorí thal-thal maijjé, ziínor zoriya manúic ókkol tái nofarí ehón Bangladecót kessú, decór bútore ilibilit kessú zibon guzarer. Héçeyó Mogbagi ókkolé cóndo lage dé manúic ókkol dóri nizai azai félar. Mogbagi ókkolor hamlar zoriya becá-becí Rohingya ókkol tor harai Bangladecór sára loileyó hítara modot honókkanttú aij foijjonto nofoné, bicí dukkót fori giyégoi. Aró bicí dukkót óiye dé ki bóli hoilé, aiccé dé manúic híin táiballa honókkan zaga nái. Arekkán zaga kinileyó lak lak tiya. Aiccé dé manúic híin beciccá addán fotot dhahait ókkolor cíkar boniyoré kangal ói giyégoi. Ehón hítarattú háiballa uggúa tiya nái dé ottór mazé. Táiballa zaga kinibár odde elac goríballa honókkanttú modot nofadde híanolla bóli, taráre modot goríballa bóli Rohingyar buzí ókkolor hañsé aros gorér. Rohingyalla ham gorér hoódde tonzim híine ehón 18,000ttú 20,000 aiccé dé Rohingya híinore honó saidottú modot diballa yátoba hítarare táiballa ekkán asróy diballa Bangladecór sórkar loi hotá hoói rasta kúli donnán zoruri. Híyar baade kempot asé dé Rohingya ókkolottú hár ekzonottú aiccé dé manúic híinore zotton goríballa zimmadari asé. Yían óilde Islami zimmadari. Zimmadar iínore fura goríballa ehón zodi ce kucíc nogoillé aiccé dé manúic gín bela uza duk far. Ar manúic híine modot aros gorédde, tará duk fadde híinore modot goríballa. RRB sóiyoddá fúniyaré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.